Hello donmarlitum kadokave aphan aphrangsi Karbi tangte Karbi pu akhai pini kachesong akardom nangpajirlo de ho donmarlitum. Lalo donmarlitum pini ke kadokave sitame chini holo ke dei. Pini ke August 6 lo lapen pini ke Karbi atum kachesongji arni lo donmarlitum, lasi arni sitame jo non ke nang-opdun bilo, lasi donmarlitum pini ke kadokave ta chini holo apot, lasi pini abangke chetongdun nang donmarlitum kadokave sitame, lasi nanglitum sitame nangbar noi, neli sitame non kebardunpo pu lalo, non pini chinghangpo ajatpo, lasi kebarpo, neli sitame kedunpo donmarlitum, lasi kadokave sitame chetongdun holo nang donmarlitum lapen pini PGR, VGR aputhak kachesong along kadokave sitame chetongdun nang, neli sitame thang alam ningjedun nangthe, thang chinidunde pu sitame chetongdunpo, mane Karbi atum ko-an ma ke-ong pu laso aphai chepadodunpo, lasi nanglitum sitame vang donmarlitum lapen neli sitame kedun aphan ready lo, lasi non lang cherotpo ajatpo kebardunpo pulo donmarlitum, lasi nangtum sitame Karbi tangte Karbi pu kachinghon lapen nangtum a-ok avi jongsi Karbi pulote donmarlitum nangtum sitame vangoi donmarlitum lapen komat asong japo asong japi atumsi pini ahok nangkachesongdunde, pini dak asi angthek lang lapu donmarlitum, lasi Berla field alongsi kachetong puthot non 11 baji along pen lapen 11 baji along pen chetong thailo pu tangte ho ladak Berla pen council gate ansi rally dopo, lasi laso daksi rally vangpo, lasi kadokave sitame chetongdunpetlo nang donmarlitum, nanglitum nangbar noi, neli sitame kebardunpo, neli sitame kedunpo, lasi pini ke chesongdunlo nang donmarlitum lapen non kachesong jongsi hai un-e pute Karbi atum ke mo mo sitame keremji angthek lake virchok hingyangpo donmarlitum, lasi kadokave sitame chetongdunlo nang donmarlitum, neli sitame lam ethe ningjedun nangthe sitame neli tame chetongdunpo, lasi nanglitum sitame nangbar noi donmarlitum kadokave sitame chetongdunlo nang, lasi nanglitum tame vang donmarlitum, lasi non abangke la-an avelo, lasi mo ho dak le ako kechetongdun nang, neli sitame non lang cherot penpo ajatpo kebarpo pulo donmarlitum, nanglitum tame vang de ho donmarlitum, lasi Karbi tangte Karbi pu kachesong along abangke nanglitum sitame nangbar noi, neli sitame kebarlo de ho donmarlitum.